Di Aceh nyan ka teudong Islam ka meuribèe thon. Dan Aceh nyan menjadi negara yang membangkitkan Islam di donya nyoe bak abad ke-15. Bermitra koalisi dengan Utsmaniyah Turki. Aceh nyan penguasa tunggal di seluruh Asia Pasifik Timur Raya, Islam terhebat. Nampak? Pakon hanco Islam di Aceh? Gara-gara Perang Dunia Kedua, oleh Abu Dobre dia gabung droe dengan sipa-i, dengan Soekarno haram jadah. PKI cit dan Soekarno nyan. Empat. Lé nyang phon. Karena meunoe na lôn deungoe dan sering lôn deungoe. Soe göt tacok nanggroe dilèe pulang ngon tapeudong syariat dilèe di dalam nanggroe. Mungkin lôn karena leumoh. Na gurèe nyang leubeh teupeuen neuciploh nyang mulia. Nyan lôn tanyong. Göt, terima kasih. Izin Teungku, langsung aju. Langsung, Bang, langsung, Bang. Göt. Oh. Maka jih kan inoe, nyoe kan seueur droeneuh nyoe kan rati uroe ka tapeugah. Cuman kadang han, cara neudeungoe jih mungkin beda. Maka kan nyang peubeda manusia di muka bumoe nyoe kan phon pendidikan. Kedua, pengalaman dari pendidikan nyan. Keulhèe, wawasan. Jadi, karena Indonesia nyan dipeujak hukum penjajah, jadi nilai-nilai ileumèe Aceh nyoe ka hana lé. Peulom menyangkut dengan pengalaman tentang Aceh. Nyang geukheun Aceh nyan Islam. Meunyoe ka tapeugah Aceh nyan ka Islam. Bèk salah-salah treuk. Maka wali watèe luwa nanggroe meunyoe ka geukheun Aceh nyan ka Islam, ureueng meudeh teupeue. Peulom Aceh nyan Serambi Mekah. Mai beudôh sipa-i, ya boh Serambi Indonesia. Nyan kan bagian daripada pengkhianatan cit nyang dilakukan lé koran Kompas nyang dimiyueb Yahudi nyan. Beudôh ureueng Aceh, ya bloe koran Serambi Indonesia, nyan ka ata Yahudi. Jadi singkat cerita meunoe inoe. Aceh nyan ka teudong 44 droe raja. Hana peukara deungon Islam, peue teuma rupah Islam. Dan peue teuma rupah nanggroe, nanggroe hana payah rupah jih. Uroe nyoe tugaih bansa Aceh, para peujuang Aceh, peuteubiet sipa-i ngon sistem dan antek-antek jih. Nanggroe geutanyoe mantong lagèe sot, huköm Islam mantong lagèe sot, nyang hana peumeurintah Islam Aceh nyang ka gadôh raja beurakhir jeuet keu kewalian, wali negara. Sejak pajan? Sabab nyoe lôn peutrang lé masalah Islam. Islam di Aceh hana masalah sapeue sampai detik nyoe. Nyang jeuet keu peukara uroe nyoe di Aceh, sistem sipa-i di peuhanco Islam geutanyoe. Uroe nyoe iteubiet sipa-i, uroe nyoe hana masalah di Aceh. Teumasok antek-antek jih, teumasok teungku-teungku Pancasila bunoe, gam-gam Pancasila, pemuda Pancasila. Nyan haram jadah nyan lôn. Nyoe ka kreueh lôn peugah haba. Sabab Islam di Aceh hana masalah, persis lagèe rumoh droeneuh di dalam rumoh droeneuh. Di dalam rumoh droeneuh hai teungku lagèe, nyan hana masalah sapeue. Nyang jeuet keu masalah keutika itamong pancuri, keutika itamong tikoh. Karena di dalam rumoh droeneuh nyan teumpat neumaneuek, teumpat neuibadah, teumpat neupeudong syariat, teungoh teumpat neupajoh bu. Peulom teumpat neumeucinta. Hana masalah kan? Nyang masalah kan jamé watèe jak rumoh droeneuh jak ganggu aturan droeneuh. Meunan cit Aceh. Nyan contoh. Di Aceh nyan ka teudong Islam ka meuribèe thon. Dan Aceh nyan menjadi negara yang membangkitkan Islam di donya nyoe bak abad ke-15. Bermitra koalisi dengan Utsmaniyah Turki. Aceh nyan penguasa tunggal di seluruh Asia Pasifik Timur Raya, Islam terhebat. Nampak? Pakon hanco Islam di Aceh? Gara-gara Perang Dunia Kedua, oleh Abu Dobre dia gabung droe dengan sipa-i, dengan Soekarno haram jadah. PKI cit dan Soekarno nyan. Empat. Bahasa lôn kan cukup lugas lôn peugah haba. Cukup vulgar kan, hana meulop-lop. Lagèe tanyong lé Teungku bunoe. Dalam haba lôn hana iteubiet kalimat tiga dimensi. Lôn kon polisi kuat interogasi gob, lôn kon jaksa kuat peugah gob, kuat tuntut gob, lôn kon hakim kuat peusalah beutôi. Nyang lôn peugah nyoe fakta, data. Meunyoe lawan lôn, lawan ngon data. Lawan ngon argumentasi. Islam di Aceh hana peukara, peue teuma jih Islam. Nyang peugah-peugah uroe nyoe peugah nyoe tapeukong syariat ilèe nyan ureueng dipeugah propaganda lé sipa-i. Supaya bèk tarupah nanggroe, bèk tapicrok jih. Dan nanggroe hana payah rupah di Aceh nyan. Nanggroe ata ka kana. Aceh mantong bak thot, wilayah jih mantong bak thot, bangsa mantong bangsa thot, huköm mantong bangsa thot. Nyang cukup gawat uroe nyoe, sistem sipa-i nyang ipeujak lé lamiet jih. Dan sipa-i hana ipeutamong budé lam dayah, hana ipeutamong budé lam meuseujid, hana ipeutamong budé lam meunasah. Pakon ureuëng Aceh hana lé geuceurita Aceh merdeka. Hana lé geuceurita teuntang huköm Islam Aceh. Ka geuceurita Pancasila. Pakon? Benteng bak lôn, keureuna lôn hana kuduek Aceh. Jadi nyang droeneuh tanyong nyan mungkin kon keu droeneuh, keu gob, hana masalah. Tapi meunyoe keu droeneuh, nyan berarti ka neutôp mata droeneuh deungon sejarah peradaban Islam Aceh. Ketika lheueh Perang Dunia Kedua, dipeugét propaganda lé Yahudi Amerika, lé Yahudi Eropa, ditunyok Soekarno nyan menjadi antek jih. Terbukti watée penyerahan kekuasaan kon dimuprang Jawa, hana muprang. Lheueh keudeh Perang Dunia Kedua, karena ibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14, 15 Agustus 1945, iplueng Jepang, itamong Belanda keu ilong kan. Terjadi agresi pertama dan kedua sampai penyerahan kekuasaan 27 Desember 1949. Hana muprang Jawa nyan dan dicok Aceh nyan ngon keureutah seulembar nyan, proklamasi. Hana muprang cit cok Aceh. Pakon Aceh uroe nyoe ka meucokolo ka itamong lam tueng ék Jawa nyan gara-gara Abu Daud Beureueh geuingkar phon nèk indatu geuh. Karena nèk indatu Abu Beureueh meunyoe ganyang bangsa Aceh tapi beuh raja-raja Aceh, wali negara. Maka Teungku Hasan nyan han geuteurimong cara Abu Daud Beureueh geupeunyata keulai Aceh merdeka bak 4 Desember 1976, ateueh nan wali negara nyang keudelapan. Berakhir Kesultanan Aceh bak Mahmud Syah migat magat nyan tanggal 25 Januari 1874. Lheueh dipeunyata sithon, lheueh peunyata Perang Belanda bak 26 Maret 1873. Migat, magat, beukheun wafeuet kheun nyoe. Han jeuet gantoe lé aneuk geuh nyan, Mahmud Syah. Beukheun Muhammad Daud Syah, sorry, Muhammad Daud Syah. Karena ayah ka meuninggai, geuh nyan mantong umu geuh 11 thon, geugantoe lé Teungku Muhammad Saman bak tanggal 28 Januari 1874, berkuasa geuh nyan karab 17 thon. Seterusnya sampai 3 Desember 1911 ditimbak Nyak Ma'at, wali nanggroe nyang ketujoh. Ka itamong Belanda, i Belanda hana itamong trok gampông, hanya di kuta-kuta saja. Pakon na geulita apui peugah lé Belanda, berarti pernah iduek Belanda di Aceh kan? Empat. Jadi gara-gara Abu Daud Beureueh ka kumpul kerbau nyang takheun tanyoe, kumpul kebo lah. Hana geumeunikah Abu Daud Beureueh ngon sipa-i. Abu Daud Beureueh hana geumeunikah, geujak peutamong Aceh, kon Aceh peutamong droe geujak keu lamiet Jawa. Maka lôn peugah PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh nyan, nyan menjahanamkan dan geupeurhot nilai-nilai Teungku nyan oleh Abu Daud Beureueh untuk geujak gabung ngon nanggroe sekuler. Geupeugadôh Kesultanan Aceh yang berakhir dengan keu wali negara geukheun walian. Sedangkan wali nanggroe uroe nyoe nyang hana dalam nomenklatur Aceh. Nyang nomenklatur sipa-i kheun wali nanggroe uroe nyoe kan. Nyang wali nanggroe nyang dibentuk lé sipa-i di dalam nomenklatur pemerintah sipa-i. Nampak? Jadi ureuëng Aceh uroe nyoe kon geujak reupah nanggroe. Kon geujak peudong nanggroe, peuteubiet pencuri lam rumoh. Kon tajak peugöt rumoh. Sabab rumoh nyan na ata nèk teuh, ata pusaka teuh. Kecuali rumoh baru droeneuh, baru peugöt rumoh, peugöt nanggroe. Aceh nyan keu nanggroe baru, maka geukheun lé wali, seutara ueh indatu. Arti nyan successor state, nanggroe seunambung. Hana lé peugöt nanggroe geutanyoe, tugaih geutanyoe picrok sipa-i, peuteubiet teuntra sipa-i, peuteubiet lamiet jih, peutreun bendera jih. Nyoe kon bendera jih, pi bendera Belanda ipringiek. Mirah putéh nyan kan dasar jih dari merah putih biru kan, biru jih ipringiek. Jadi lôn kalon le that awak peujuang hana iteupeue sapeue. Pakon jih ikoh budé karena bangai kan? Hah? Pane jih taseutôt nyan ata nyang salah. Karena berkewajiban pemimpin nyan harus tunduk dan patuh di bawah hukum Aceh, hukum Islam negara Aceh. Kanun meukuta alam. Ketika nyan ka geulanggar, meupresiden mantong hana taseutôt. Payah tadrop tapasoe lam penjara lom. Nyan nanggroe geutanyoe ka beres. Dibeudôh awak GAM, lheueh pane GAM atom dum, atau GAM pencuri tujoh, memang GAM ikoh budé. Ipeurintah lé pencuri pi ikoh budé pi. Nyang ikoh pi budé gob, kon budé droe. Budé droe ka icok péng. Empat. Meunyoe tanyoe uroe nyoe, meunyoe beutôi awak geutanyoe ka sadar, watée tapeugah lagée, ipeusapat droe lakée beudé balek bak ureuëng yue koh. Nyang ka ikeureuja saban ngon sipa. Peue iduek mai, nyoe ka kuteunak lôn. Peue ka duek ma keuh nyang beudé ka ikoh, ka lakée balek. Nyoe ka deungoe hai TNA nyang ka meunyeurah. Ho keuh. Ha. Sabab rata-rata TNA turi lôn, ditelepon lôn, pakon teunak ma lôn. Hana lôn kheun nan lôn, soe nyang meurasa. Empat. Aceh nyan established state ikheun lam bahasa Inggris. Nanggroe nyang kana, nyang ka teudong. PBB gohlom lahé, Amerika gohlom lahé, Belanda gohlom lahé, ka teudong Aceh. Peue urusan ngon PBB Aceh? Nyata kira. Sipa-i nyan nanggroe ipeugét lé Yahudi. Lheueh Perang Dunia Kedua, konfigurasi kheun. Kan? Antara Yahudi Amerika ngon Yahudi Eropa ipeudong lah untuk dipoh meumandum Kesultanan Islam seluruh Nusantara, dipeujok Indonesia nyan bak Soekarno supaya bék teudong lé Islam. Di Soekarno dipeungeut bansa Aceh, dipeungeut bansa-bansa Islam nyang na di Nusantara nyan, dipeungeut raja, dipoh raja, dipeungeut ureuëng, ipeugah tapeucrok Belanda ilée ipeugah. Padahai hana, nyang kong kali kong jih ngon Belanda, kong kali kong jih ngon Amerika. Pakon raja Jawa hana ipoh nyan Hamengkubuwono, pakon raja laén ka habéh ipoh? Na trok keunan, na seumiké. Nyan raja-raja keujawen nyan. Nyan lam nanggroe peugét nanggroe lé Jawa nyan. Hana piléh gubunur idéh, meuketurunan nyan. Hamengkubuwono ke-9, uroe nyoe ka Hamengkubuwono ke-10. Nyang Pakualam Solo lagée nyan cit. Mai Solo na pemilihan wali kota. Jadi, uroe nyoe ureuëng Aceh harus cerdas. Oleh pane dasar Indonesia ipeugét, wilayah jih hana. Meunyoe ban tatiek keureutah, ban tatuléh Garuda Pancasila nyan atau Pancasila nyan atau Undang 45 nyan, ban tarhom ateueh bumoe gob rot. Pane Indonesia nyan? Jih hanya sebuah nama kan di ateueh keureutah. Nyoe tatiek ateueh bumoe Jawa, pih kheun lewat Jawa. No, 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 nyoe bansa Majapahit, wa bansa Jawa. Nyoe bansa, peue kheun, Pajajaran, Raja Sunda dengan Prabu Siliwangi jih. Ngon pakon uroe nyoe ka habéh bangai mandum? Karena utak ka irhah lagée lôn cerita malam baroe beta lalu. Meunyoe saboh keucamatan nyan di gampông nyan 20 ribée droe. Sipa-i padum droe sagai? Takheun jeuet, 27 atau 30 droe. Tamat tuha mantong, tapasoe dah nyan, tapasoe lam buloh. Mat tuha 20 ribée droe, tajak aju keue na, ai, pajan kawoe gampông. Kon tajak liek jih, jih pih manusia jih kan. Ya, wai keudeh, wak moh hana peureulée kaduek kah inoe. Deungon kaduek kah, wak nanggroe wak moh hana aman. Wak moh jeuet peuaman keudroe matu keudroe. Ya, wai keudeh, bah, ya, wai ju. Nyoe barô tuha mumé, kalau mau jatuh kah. Karena ureuëng Aceh hana geupeugét ata nyan, pakon hana keujadian ata nyan? Karena hana lé keusadaran. Ka ibloe teungku-teungku Pancasila, bunoe ka ibloe. Nyoe ideungoe lé ureuëng laén peugah peusalah. Dipeulintir bahasa lôn. Nyoe nyang tapeugah keunyataan, kon salah hai gam bakong. Nyoe nyang ipeugah bunoe kalimat salah, bék lé jak peugah-peugah salah. Ha. Watée tapeugah pernyataan dan kejadian lagée nyoe, geukheun nyoe sistem jih. Kan? Buka keulai minda bansa Aceh untuk tunduk dan patuh di bawah peradaban Islam dan hukum Islam. Ketika ibeudôh awak blah dih laôt, diaduk nanggroe geutanyoe tapeusapat ureuëng dan dimeungon, maka geupeugah lé wali, rakan musoh-musoh. Kiban geukheun rakan musoh-musoh? Uroe nyoe ubena na awak GAM nyang ka meunyeurah. Peu keuh intelektual jih, peu keuh awak peutinggi elit-elit beureukan. Watée ka imeungon dan ka ikeureuja saban ngon sipa-i, berarti jih ka jeuet keu musoh peujuangan. Maka geupeugah lé wali, rakan musoh, musoh. Meunyoe musoh nyan dimeumusoh ngon musoh nyan rakan geutanyoe. Contoh maksud. Dibeudôh Malaya uroe iprang sipa-i. Ka jeuet keu rakan geutanyoe ngon Malaya, karena ka diprang musoh geutanyoe. Nampak? Meunyoe uroe nyoe na awak Aceh beureukai peugah droe panglima, uroe nyoe ka jeuet keu lamiet Jawa, berarti jih ka jeuet keu musoh peujuangan. Nampak? Lagée peugah peumimpin, nyan keu musoh peujuangan. Iko takue bansa Aceh ka dipeuhaleue lé jih, hana lé ituntut. Ka dikeureuja saban ngon jih. Oleh nyoe, mamandum surat-surat tanoh di Aceh nyan, peu keuh Leubeung, peu keuh Gunong, peu keuh Abeuk, ipeugét, itanda tangan lé jaroe gaki jih, dibi peungesahan lé jih keu peunjajah blah di laôt. Itamonglah investor asing u Aceh. Ateueh peurintah Jakarta, karena dipeurintah bak jaroe Megawati. Nyang jok-jok surat nyan gubernur, bupati. Beutôi kan? Peue jih nyang salah, nyang ipeugah-peugah salah nyan? Dak meutroe kutroe mak muka. Nyoe kan pembuktian peugah nyoe kan ilmiah. Kan nyang teken-teken rekomendasi kheun untuk mendapatkan kontrak eksplorasi kheun. Exploration bahasa Inggris. Lheueh na eksplorasi, eksplorasi menjadi exploitation. Dicok asai. Ya, eksplorasi arti jih nyan survei kheun. Untuk mendapatkan data-data di seluruh bumoe Aceh, na peue, na nyoe, na jih, na meuh, na nyoe, na jih. Na muphom, hai klo prit. Bèk ka peugah salah, lôn hana kupeusalah, nyoe kenyataan nyang lôn peugah. Ilôn hana hak lôn peugah salah, sabab lôn kon hakim. Tetapi Aceh nyan adalah ata bansa Aceh. Aceh nyan ata bansa Aceh. Hana jeuet tapeugah ata bansa laén. Ketika bansa Aceh nyan ka dikeureuja ngon penjajah, jih penjajah. Titik. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Wajéb bansa Aceh kon jak peudong agama di Aceh. Agama kana. Kon jak peudong nanggroe di Aceh. Uroe nyoe picrok penjajah, picrok pencuri lam rumoh geutanyoe, picrok teukoh lam rumoh geutanyoe. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Wajéb lawan pencuri nyan.